E l'agua non si frena, infatti questa sera torna a casa e la città già trema. Fodes. Fodes? Fodes. E l'agua non si frena, infatti questa sera torna a casa e la città già trema. Thank you.
also step a bit more. That's good. Yeah. Don't mock me. Okay. Amavam e amar e amado, Santo Agostinho. Coisa curiosa essas associações de ideias. Estou fatigado de estar pensando em sentir outra coisa. Desligado. Deixa-me acender. Continua. Hegel.